Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Romy. Adina inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naragsak ti pamilya a binangon ko. Ngamjak ni namnama a masubokak iti kasta unay. Nga impagarup ko no jak pulos mabailan. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Romy. Dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nasakit man nga aklunan. Ngam si pupuso nga awatak tinapagtang mo. Bakit? Gaputa di tayo tangal, tibiyag tayo. Magipagreklakan ka pare. Nasakit din na pagting ti asawa. Ang masapol nga awatan tayo. Uwan pare. Ngam kasladyak maaklon ti amin. Stroke ti impatay ti asawa. Narigat nga aklunan. Gaputa nasarantamay. Talaga kasta. Awan pilpil yan ti stroke. Pare ando. Patib ka rin tinaka mo pare. Para ka ni Vince nga anak niya. Uwan pare. Katagyaman na. Di ka pa'y kanunang nanganan. Mga ka pa Mga anak tulata. Inton mariknak tibisin ko pare. Sa anak pa yung mabisin. Ika gumamtimbangan ang mga nagsakit ka. Kasi ka lang. Uwan pare. Mga anak to inton madamdama. Talaga ka day, apumanaw kayo dito'y barok. Wala nang. Barang makailiw-liwag akadagos. Inton awan akong dito'y. Ay, wan barok. Ay, nagkasang tinapasamak. Uwin nga ro danang. Ngamawan mabalin tayo. Kat sapay la kuma. Tadiyo ikan iti sabali akay papananti papanaw mi dito'y. Maawatan ka, Rome. Ay, di kay kumamang liplipat. Santo ang mapasamak na itananang. Gaputapasit kayong tibiyag mi. Agyaman akno kasta, barok. Ay, maikawak lakit de iti kaawan yun to iti denak. Kasta kami matnanang. Ngam agiin nanos tayo. Naimbagi jay, tadatalon mi asukayat. Tapno adda pangalak iti pagbiag mi iti apo ko yo. Wen barok. Anya nga rod ngay. Kimapsot meten ti pakimimminasam ditoy. Wen nga rod nanang. Sana bale. Sarungkaran kayon to ditoy. Wen barok. Kat urayag ti panang sarungkaryo kada kami. Nalawat italon, anak ko. Sigurado ka kadi akabailam aso kayan amin da ijay. Wen nanang. Mulak itinatnateng. Bareng maitsambak iti mayat apresyo. Ayun anak ko. Ang amnay, pasensya ka kuman no awan ti maitulong ko apang nayon mo iti pagpuunam. Sana bali nanang. Adapay mat nabati iti naudi abingay ko iti minas ang nagtrabahwak. Isun ati usarak. Ay imbag man, taadda na bingay yu idi anak ko. Wen nanang. Ngam sayang. Takim mapsut mat itan. Barang sumaya at tumatla ang anak ko. Tapno at damot panggad ang dagiti kakaduam. Wen nga rod. Makit-kita kiti rupam. Uray di mo ibaga. Amok anadagsan paila ang tiriknam, anak ko. Jak ilibak day tananang. Aging ga ita. Jak pala na iliwliwag tinapasama kiti asawak. Aklo namun ti amin, tapno di ka marigatan. Agkararag ka iti na marswa. Taiso ti numero 1 amang saranay kan ka. Tapno iti kasta, mabailam ti amin. Laglagi pam, asikan ti ama kan ina ti anak yo. Wen,
Nanang. Nakagraduar kan iti sekundarya, Vince, anak ko. Agkolehiyo kan. Huwag nga ron, tatang. Oray sa anak siguro nga agtuloy. Ne, apay ngay. Masadot ka din nga agadal. Saan mo't nga iti kasta, tatang? Nga makitkitak ngamin tirigat yu amang isaksakan iti panagadal ko. Diyak mo't kaya't amarigatan kayo unay. Nang runa, talumakay kayon. Di mo panunutan day ta, anak ko. Ikagumaak ti amin, tapno makaadal ka. Tilang kidawakan ka, kat ti panangigaid mo iti panagadal mo. Uwan, tatang. Agadal ka, anak ko. Taday ta ti arapaap mi iti day di inam. Tatang. Ragpatam ti arapaap mo, tapara mutlaan kan ka day ta. Kat no mapasamak day ta, patsyek, maragsakan to ti inam iti ayan na ita. Uwan, tatang. Di kay kayat apaayan. Kan kayat ko asubadan amin a sakripisyo yo. Amok asan asinsinan ti panagrigrigat yo. Gapot agmay may sa kayo kat nga rod amang isaksakad iti panagbiag tayo. Ay, agyaman ak unay. Tasim marungkar kayo matlaangan. Romey, Barok, Vince, Apok. Ay, kailiw kayo una yan. Kailiw kayo matananang. Ngayon pasensya kayo kuman no italaga nakapasyar kami. Maawatak day ta, Barok. Saan na balay? Takanayon kayo mat nga umawag. Kat, kumusta kayo matangay, nanang? Nasaya at matlatta, Barok. Agtartara naklatta iti baboy. Kat dabayaw mo, nagsublida iti minasan. Kasta ka din, nanang. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno adamot pangalaan nyo iti masapsapol yo. Tane, sagpaminsan kayo lang ang mapauitan iti kwartayo. Ay, agyaman nakit di Gapot ay ikan naklatta. Nga uray awanan day di anak ko nga asawam. Nanang, napatag kayo maten kanyak. Iso anuan niya ti kabalak nga itad. Ay kat, ipaay ko. Ay, jak agsardeng nga agyaman ken ka, Barok. Gapo, tanalaos ti panagraem mo kanyak. Imbilang nako napudpudno nga inam. Ala, gusto day tan nanang. Awan gayam. Imay kami, tadabas si pagsasangwan tayo. Gapo tadi kay nakapan iti graduation ni Vince. Ay na. Ad-adamanen ti kinaragsak ko. Gapo taag kuleyon ti apo ko. Sikamot ka ang pare. Uwan pare, sinarungkaran mi ni nanang. Ken umay kumat sa rungkaran ti tanam day di asawak. Imbag na nakapasyar kayo pare. Napayagan na din na udi pa nag-istorya tayo. Uwan nga rod, makumikumak ngamin iti talon ko. Mawatan ka pare. Ureda kami, makumikom kami imay. Pagminminas kami ngamin. Imbag man, tadda pa ila pagminasan nyo. Basit mo ti birok. Ang anusan atap no dala pangalan iti pangbagas. Ay, uwan nga rod, tani. Nagrigat at talaga ti adda pamilya na. Kahit kumusta mo ti ni Vince nga anak yun? Dayjay, nakagraduaran iti high school. Ket ti panagkolehiyo na matan ti isagsaganak ita. Ala, agan anos ka pare. Nasingpet ti anak mo. Kat patcheck, makalpas iti panagadal na. Leti asawak. At to'y kami iti anak ta. Kailiw ka unayan. Nga mamok, anatalnakan di tayan mo. Di ka madanagain. Aramidak ti pagrebanga kiti anak ta. Iso nga ita, agkolehiyon. Husto daytan, tatang. Agawitan. Tani, makatudtudon. Bay anak ko, mapay anak ko. Kaya't ko pa iti agtugtugaw dito eh.
Kayat ko ayabkas. Tidagsan ti barokong ko. Gapoy ti pan nakapukaw ti inam. Maawatan ka, tatang. Ngam, urayan niya ti araramidin ta. Saanan ang may sublipay ti angas ni nanang. San abale? Adaak mo dito yung anak yo, akanayon ang mga nandingay kada kayo. Agyaman ako, nay, anak ko. Gaputan na nakam ka. Sika, tinabatbati a pangalalak iti pigsak. Amang sarangit kadag iti amin na mapasbasarak iti biyag. Patpat din kayo unay, tatang. Tiragsak yo, katragsak kumatan. Ti arapaap yo, katarapaap kumat. Iso nga igaad ko ti panagadal ko. Iti kasta, maipaayan kayo, itinasaya at apanagbiag, intun lumakay kayo. Alang arod, anak ko. Aramidam ti amin akamailam, tapno matunoy mo ti arapaap mo. Nanang, patpat gan kayo unay kan ni tatang. Iso nga ikarik, nga igaad ko ti agadal. Kat mang sapulak to, itinatalgad na pagtrabahwak. Ikarik, nanang. Jak baybayan ni tatang. Ala, anak. Pumanaw tan dito eh. Tapno di ta marabiyan na makaawid ijay ili tayo. Mapanakon, tatang. Katsapay ko ma, tadiyo baybayan ti bagiyo. Wan, anak ko. Di nakpakadanagan. Kabalak ti pagik. Agina na kayo mat ngamin, tatang. Di yu pilitan ti mapan ijay bangkag, no nalausan ti banogyo. Wen ka di, anak ko. Si katirumbang agan na di jay. Hawanak to amang kitkitakan ka. Ha? Ni tatang at talaga. Baro akon. Kabala akon ti bagik. Mala. Di mo liplipatan dagiti balakad mi kan ka ah. Kan kanayon kang agkararag kiniapo Diyos. Wan tatang. Ado ti sulisog ijay syudad, anak ko. Nga magtalinaid ka anatibkar, tapno maliklikam amin dagita. Wan tatang. Naimot mo ka di aminan, dagiti awitam ijay syudad. Wan tatang. Naikargak aminin ijay karton. Sigurado ka, akabalam ti agbiyahe, asiksi ka? Wan, tatang. Ala, ikangarudan, tamangan numalhadaw ka iti biyahem. Nasapak amat anak kaawid ita, anak ko. Medyo madingarot tirik nanang. Naurno nga anak siguro iti bannog. Kasanumat ngamin, katuloy-tuloy mo ti panagtrabaho mi di garden. Alao mo nagkangarudan ah. Madamdaman, nanang. Sa limuutan namin. Ay, kasi kamot anak ko. Ay, kayat mo ka diti agkape, taiyalaan ka. Saan pa'y nanang? Amok, mariknam tirigat anak ko. Ngam di mo laeng kayat nga ipakita kada kami. Jak ilibak, nanang. Ngam aramidak ti amin para kada kayo. Kang runaan kini Vince nga anak ko. Narigat nga agpaiso ti sasaadam ita anak ko. Ngam di ka kumamapukawan itinamnama. Amok, at dagur uray anasaya at aplano ti Diyos para ken ka. Wananang, dakal tinamnamak kan pamatik iti Diyos. Isong amok adinak baybayan. Manu atawa ng tinapalabas, tatang. Kat daytoy lata atalon ti suksukayin ta, aging gaita. Wan nga rod, anak ko. Ngam amuyo, tatang. Dakkel ti panagyaman ko. Gaputa babaan daytoy atalon.
Di tay pulos nagbisin. Ken napaadal nakpay. Kat umadanin ti panagturpos ko. Wen nga rod, anak ko. Ay na, kasla kaano laday di ah. Wen nga rod, tatang. Nagbiit ti panaglabas ti panawan. Naragsakak unay, anak ko. Gaputaing kaed mo ti panagadal mo. Wen, tatang. Gaputa suportado kayo kanyak. Uray ka kaisuna akwar tayo. Itadyo kanyak. Tapno at dalang aramatak ijay syudad. Kasta talaga. Ket awan anyaman dagita. Gaputa pagrebengak ti mangipaay ti amin akasapulam. Kas amam. Kan may sa nakitak ti bunga ti amin a panagsakripisyo yo. Isungad addang enggad ko ti panagadal ko. Kat isagot ko daytoy abaligi kada kayo, tatang. Gaputan no awan kayo. Jakam mo, no anya tinapasamak kanyak. Ti Diyos, ti kang runan na pagyamanan ta, anak ko. Gaputa iti laksid, ti panagrigat ta. Nabalan ta ti amin. Uwan, tatang. Mala, agawitan. Taintag sagana. Tasarungkaran tantumanan dalolam. Agbiyahi ta inton bigan. Tatang, tangay umadanin ti graduation mi. Yamamok kada kayo, tinapintas ano biyak. Ay ketawin a barok. Kaya't kulaunay amam mo ti agbalinto a manugang ko. Agyaman ak, tatang. Tatang, iso ni Tricia. Tricia, ni tatang ko a Romy. Agmano at tata. Kasyan na ka ni Apo Diyos, balasang ko. Agyaman at tata. Kat agyaman ako unay, gapo itinabara pa ng pasangbayo kanya. Agyaman akmet, balasang ko. Gapo ta inanusam ti may nagpasyar dito'y nanumungayan mi. Pakaragsakakit di at tata. Ala, ket pagyamanak, taing kaedyo ti panagadalyo. Ket sapay la kuma, taaywanan nyo ti relasyon nyo adwa. Wen tata. Wen, tatang. Kat agyaman ak unay, iti pan nakaawat, kan suportayo kada kami. Ay na, aggraduar gaya man ti apo ko kiti kolehyo. Wananang, isungay may kami, tapno sukunen da kayo. Taintay makitabuno iti graduation da. Ay na, agyaman ako na ibarok. Ang sumaruno kamin tulaangan. Jak ngamin narwa mamaturog iti saan ko abalay. Ay maawatan na ko ma. Maawatan kayo, nanang. Ket kuyugan yun to nga rod da bayaw ah. Wen, barok. Awisan nyo matlaang da pariando. Tadamot basit pagsasangwan tayo ije balay. Wen. Sige nga rod, nanang, agpakada kamin. Sarungkaran mi pa'y ngamin titanem ti asawak. Ket agdiretso kamin ton nga agawid. Ala, Romey. Kat agan-anad kayo kuma. Tatang, agpakada ak kuma. Papanan yo, anak ko. Mapan kami kumag-swimming, tatang. Da kami kadagiti kakadwak nga graduate. Ay katuwan ah. Magan-anad kayo kuma. Uwan, tatang. Di kay madanagan. Kadwak matlaang ni Tricia ano biyak. Ala, agan-anad kayo. Nangruna ka trabi. Uwan, tatang. Tata Romy. Oh, apay akas tatila nga masimang pat balasang ko. Tata Romy. Ne, apay ngagsangit kamatan. Ayan ni Vince nga anak ko. Tata Romy. Awanan. Awanan ti. Lawag man ti kayat mo ngay baga. Awanan ni Vince. Nalmas ijay baybay. Anya. Pakawanan na kumatata. Kaputa saan mi anabaalan ngayon salbar ni Vince. Vince, anak ko. Pangasim tagring ka.
Vince! Rome, anak ko. Payagas to, iti kaulpit ni Gasat, nanang. Imo na lang aruda na pimusay ti asawa. Ita, ti manan anak ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod ko, anak ko. Tauray siya. Diyak maawatan no apay. Nasakit, ti panagapukaw tayo kundi Vince. Nuamok na ko, ma. Diyak pinalubusan ti anak ko. Hindi nagpakada. Pasul ko ti amin, nanang. Hindi mo pabasulin ti bagim, anak ko. Awan basul mo. Gaputa di tayo mo akas to'y gayam ti mapagteng na. Apay akas to'y nanang. Apay, napukaw ko ti amin na napatagkan niya. Apay! Naglabas, nga makariknak pailang iti saem, numalagip ko day di asawak, ken day di anak ko, Mr. Lonely. Dakkel ti panagyaman ko, gaputa di naklinipat ni Tricia, ket iso tinagbalin akasla anak ko. Alakastan, ket agyaman ak unay, tuy pagayam mo, Romy. Romy, wano tata Romy, nasaem, tinapasamak iti biyag mo. Ngam kasta talaga ti biyag. Dumteng ti tiyempo nga isubli tayo ti bulod tayo abiyag. Kat ala, tata Romy, ituloy mo ti ag-move on. Kat sabay la kuma kiniapo na marswa, tamasukatan mo't lang iti ragsak, dagiti liday nga ingka napasaran. Bueno papagaya, may ka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaya managpailingad itinagan a Romy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay.
Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.